unboxing. Ini paket pertama, guys. Nanti ibuku akan unboxing punya adik. Jadi tutup, mari kamu tutup. Sudah bisa diambil itu, diambil aja. Oh my god, ini slime baru dong. Lah kan? Oh my god, ini keren banget guys. Aku dapat slime. Makasih Bude, makasih. Makasih Bude. Ke kamera dong, makasih. Makasih Bude sudah memberikan ini dan paket untuk adik. Tunggu dulu. Apakah ini tekan Korea? Aneh. Susah. Ya guys, gimana guys? Tutup.